سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این ویدیو راجع به مهمترین و کاربردی ترین حروف اضافه در زبان فرانسه است. اگر شما این حروف اضافه رو یاد بگیرین، جمله سازی و مکالمه فرانسه براتون خیلی آسون میشه. بی معطلی بریم سراغش. آموزش حروف اضافه، مهمترین و کاربردی ترین حروف اضافه در زبان فرانسه. خب دوستان عزیز، اولین حرف اضافه ما حرف اضافه ا هست. ای که اکسون گرو روشه، به معنی در و به. این حرف اضافه فعل رفتنه. فعل رفتنمون فعل اله بود. خب ils sont allés à la plage. Ils sont allés à la plage. Ils sont allés à la plage. اونها به ساحل رفتند. پلاژ یک کلمه فمینن یا مؤنثه. به این ترتیب در کنار حرف اضافه ا که این حرف اضافه فعل اله هست، به راحتی قرار گرفته. Ils sont allés à la plage. J'ai oublié d'acheter des timbres à la poste. J'ai oublié d'acheter des timbres à la poste. J'ai oublié d'acheter des timbres à la poste. یادم رفت از اداره پست تمبر بخرم. à la poste. میبینید که اینجا قید مکان رو به شما نشون میده. از اداره پست. پست، اداره پست یک کلمه مؤنثه. à la poste. خب حرف اضافه بعدی حرف اضافه او هست که این حرف اضافه ترکیبی تشکیل شده است. حرف اضافه ا به اضافه ارتیکل دفینی لو، یعنی اسامی مذکری که حرف تعریف معین لو میگیرن. این دوتا در هم ادغام میشن و به حرف اضافه او تبدیل میشن. حالا بریم ببینیم چه مثال هایی میتونیم برای این حرف اضافه بزنیم. Nous sommes allés au théâtre. Nous sommes allés au théâtre. Nous sommes allés au théâtre. ما به سالن تئاتر رفتیم. او تئاتر حرف اضافه ا و چون تئاتر یک کلمه مذکره و آرتیکل لو داره، ا و لو ادغام میشه و به صورت حرف اضافه او در جمله دیده میشه. Nous sommes allés au théâtre. Ils sont au stade de foot. Ils sont au stade du foot. Ils sont au stade du foot. اونا در استادیوم فوتبال هستند. او استاد ترکیب حرف اضافه ا و ارتیکل دفینی لو. استاد یک اسم مذکره. Ils sont au stade du foot. حرف اضافه بعدی حرف اضافه او هست. دوستان به دیکته این حرف اضافه دقت کنید. X ne se prononce pas. X تلفظ نمیشه. پس ما تلفظ این حرف اضافه رو او داریم که ترکیب شده از حرف اضافه ا و ارتیکل دفینی جمع. ارتیکل دفینی پلوریل ل. پس تلفظش او ترکیبی از ا و
ل هست. بریم ببینیم چه مثال هایی رو میتونیم برای این حرف اضافه بزنیم. Mes parents vivent aux États-Unis. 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 پدر و مادر من در ایالات متحده آمریکا زندگی می کنند. aux États-Unis ترکیب ا و les États-Unis یعنی ایالات متحده آمریکا. این در واقع اسم کشور اسم جمعه. ا و ل ادغام شده و شما به صورت حرف اضافه ترکیبی او اون رو تو جمله میبینید. Mes parents vivent aux États-Unis. یا این مثال. Mon frère aime aller aux courses de foot. Mon frère aime aller aux courses de foot. Mon frère aime aller aux courses de foot. برادرم دوست داره به مسابقات فوتبال بره. خب اینجا رفتن به شما حرف اضافه ترکیبی او رو میبینید. ا او ایکس و اینکه شما اسم جمع دارید مسابقات فوتبال لکورس دو فوت و این حرف اضافه ا با لکورس دو فوت ادغام شده و شما اون رو به صورت او کورس دو فوت میبینید. Mon frère aime aller aux courses de foot. خب حرف اضافه دو به معنی از. ببینیم چه مثال هایی میتونیم بزنیم. La vitesse de cette voiture est incroyable. La vitesse de cette voiture est incroyable. La vitesse de cette voiture est incroyable. سرعت این ماشین باور نکردنیه. شما این حرف اضافه دو رو بین دو اسم سرعت و ماشین میبینید. سرعت این ماشین باور نکردنیه. La vitesse de cette voiture est incroyable. یا این مثال. Je ne suis pas de Paris. Je ne suis pas de Paris. Je ne suis pas de Paris. من اهل پاریس نیستم. میدونید که être de یعنی اهل جایی بودن. Je ne suis pas de Paris. من اهل پاریس نیستم. خب حرف اضافه بعدی یه حرف اضافه ترکیبی هست. ترکیب حرف اضافه دو و article défini le حرف تعریف معین برای اسامی مذکر. این دوتا اگه کنار هم قرار بگیرن یک حرف اضافه ترکیبی رو به ما میدن به نام دو. بریم با مثالاش ببینیم. La couleur du ciel était magnifique. La couleur du ciel était magnifique. La couleur du ciel était magnifique. Du ترکیب دو و ل چون سیل دوستان اسم مذکره. رنگ آسمون آبی بود. Elle vient du Canada. Elle vient du Canada. Elle vient du Canada. اون از کشور کانادا میاد. Du Canada. لو کانادا دو و لو در هم ادغام شدن. Elle vient du Canada. Dans حرف اضافه dans. Dans در داخل درون. Dans. بریم با مثالاش. Les clés sont dans le tiroir. Les clés
sont dans le tiroir. Les clés sont dans le tiroir. Les clés sont dans le tiroir. کلیدها داخل کشو هستند. Il a marché dans une flaque d'eau. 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 او توی گودال آب قدم گذاشت. خب دوستان این حرف اضافه ترکیبی à l'intérieur de à l'intérieur de درون داخل. Le chat est à l'intérieur de la maison. Le chat est à l'intérieur de la maison. Le chat est à l'intérieur de la maison. گربه داخل خونه است. Ma valise est à l'intérieur de la voiture. Ma valise est à l'intérieur de la voiture. Ma valise est à l'intérieur de la voiture. چمدونم داخل ماشینه. خب حرف اضافه بعدی حرف اضافه sur هست. sur یعنی روی یا به معنی بر. بریم مثالاشو ببینیم. sur. Ton livre est sur la table. Ton livre est sur la table. Ton livre est sur la table. کتاب تو روی میزه. یا این مثال. Vous pouvez déposer le paquet sur le bureau. Vous pouvez déposer le paquet sur le bureau. Vous pouvez déposer le paquet sur le bureau. میتونی بسته رو روی میز کار بذاری. حرف اضافه بعدی سو هست. سو به معنی زیره. سو. حالا مثالاشو ببینید. Mon portable est tombé sous le canapé. Mon portable est tombé sous le canapé. Mon portable est tombé sous le canapé. گوشیم افتاده زیر کاناپه. Ils ont trouvé un livre sous la table. Ils ont trouvé un livre sous la table. Ils ont trouvé un livre sous la table. اونا یک کتاب زیر میز پیدا کردند. خب حرف اضافه بعدی devant. devant به معنی جلوی، مقابل، روبروی. devant. بریم مثالاشم ببین. Ma voiture est garée devant la maison. Ma voiture est garée devant la maison. Ma voiture est garée devant la maison. ماشینم جلوی خونه پارک شده. Ils nous attendent devant le parc. Ils nous attendent devant le parc. Ils nous attendent devant le parc. اونا جلوی پارک منتظر ما هستند. Ils nous attendent devant le parc. Derrière, derrière, derrière. عقب، پشت سر. Pierre se cache derrière la maison. Pierre se cache derrière la maison. Pierre se cache derrière la maison. Pierre پشت خونه پنهان شده، مخفی شده.
Il y a une abeille derrière les rideaux. Il y a une abeille derrière les rideaux. Il y a une abeille derrière les rideaux. یه زنبور پشت پرده هاست. با این حرف اضافه هم آشنا بشید. avant. avant. avant قبل از. avant. Les écoliers rentrent à la maison avant 2 heures. Les écoliers rentrent à la maison avant 2 heures. Les écoliers rentrent à la maison avant 2 heures. دبستانی ها قبل از ساعت 2 به خونه برمیگردن. Les écoliers rentrent à la maison avant 2 heures. Elle lit un livre avant de dormir. Elle lit un livre avant de dormir. Elle lit un livre avant de dormir. قبل از خواب کتاب میخونه اون خانوم. Elle lit un livre avant de dormir. حرف اضافه بعدی après هست. après. après به معنی بعد از. après. بریم با مثالاش آشنا بشیم. Dans le ciel, il y a un arc-en-ciel après la pluie. Dans le ciel, il y a un arc-en-ciel après la pluie. Dans le ciel, il y a un arc-en-ciel après la pluie. Dans le ciel, il y a un arc-en-ciel après la pluie. بعد از بارون توی آسمون رنگین کمان هست. Je vais rentrer à la maison après le travail. Je vais rentrer à la maison après le travail. Je vais rentrer à la maison après le travail. بعد از کار به خونه برمیگردم. حرف اضافه entre. entre به معنی بینه. entre. بریم با مثالاش آشنا بشیم. Il y a une rivière entre les 2 collines. Il y a une rivière entre les 2 collines. Il y a une rivière entre les 2 collines. بین 2 تا تپه یه رودخونه وجود داره. Il y a une rivière entre les 2 collines. Vous pouvez venir entre 13h et 14h. Vous pouvez venir entre 13h et 14h. Vous pouvez venir entre 13h et 14h. شما بین ساعت 13 و 14 میتونید بیایید. حرف اضافی ترکیبی près de. près de. près de. نزدیک. بغل. جنب. près de. بریم سراغ مثالاش. Notre appartement est près d'une station de métro. Notre appartement est près d'une station de métro. Notre appartement est près d'une station de métro. آپارتمان ما نزدیک ایستگاه متروه. Notre appartement est près d'une station de métro. Leur magasin se trouve près du marché. Leur magasin se trouve près du marché. Leur magasin se trouve près du marché. مغازشون نزدیک بازاره. Leur magasin se trouve près du marché. Se trouve بچه سینونیم یا مترادف فعل être یعنی هست. خب حرف اضافه بعدیمون loin de. loin de. loin de یعنی دور از. بریم سراغ مثالاش. J'aime le calme. J'habite loin de la ville. J'aime le calme. J'habite loin de la ville. J'aime le calme. J'habite loin de la ville. من آرامش رو دوست دارم.
پس دور از شهر زندگی می کنم. loin de دور از. Est-ce que ta maison est loin d'ici? Est-ce que ta maison est loin d'ici? Est-ce que ta maison est loin d'ici? آیا خونه تو دور از اینجاست؟ از اینجا فاصله داره؟ Est-ce que ta maison est loin d'ici? خب گفتم قبل از اینکه بریم سراغ حرف اضافه بعدی با این loin de یه ضرب المثل فرانسوی ها میسازن، اونم یاد بگیرین. یه proverbe یا ضرب المثل. Loin des yeux, loin du cœur. Loin des yeux, loin du cœur. Loin des yeux, loin du cœur. یعنی دور از چشمان، دور از دل. در واقع از دل برود هر آن که از دیده برفت. Loin des yeux, loin du cœur. حرف اضافه بعدی avec. avec به معنی با یا همراه. avec. Ils sont allés en France avec leurs amis. Ils sont allés en France avec leurs amis. Ils sont allés en France avec leurs amis. اونا با دوستاشون رفتن کشور فرانسه. Bien sûr, tu peux venir avec ton chien. Bien sûr, tu peux venir avec ton chien. Bien sûr, tu peux venir avec ton chien. البته که میتونی بیای با سگت. sans حرف اضافه sans بدونه. sans بدونه. بریم سراغ مثالش. Je suis sortie sans parapluie. Je suis sortie sans parapluie. Je suis sortie sans parapluie. ou je suis sortie sans parapluie. من اومدم بیرون بدونی که با خودم چتر بیارم. Sans eux, la vie c'est pas possible. Sans eux, la vie c'est pas possible. Sans eux, la vie c'est pas possible. بدون آب زندگی غیر ممکنه. Sans eux, la vie c'est pas possible. Pour. pour برای. حرف اضافه pour برای. Il a été condamné pour vol. Il a été condamné pour vol. Il a été condamné pour vol. اون برای دزدی محکوم شده. Il a été condamné pour vol. دوستان تو فعل condamné ام تلفظ نمیشه. به این موضوع دقت کنید. Le musée a été fermé pour travaux. Le musée a été fermé pour travaux. Le musée a été fermé pour travaux. موزه برای کارهای بنایی تعطیل شده. par. par حرف اضافه بعدی هست. به وسیله par. به وسیله. بریم سراغ مثالاش. Ce tableau a été peint par Dufy. Ce tableau a été peint par Dufy. Ce tableau a été peint par Dufy. این تابلو توسط هنرمند نقاش دوفی کشیده شده. Ce tableau a été peint par Dufy. Ce repas a été préparé par ma mère. Ce repas a été préparé par ma mère. Ce repas
a été préparé par ma mère. این غذا رو مامانم درست کرده. Ce repas a été préparé par ma mère. حرف اضافه بسیار پرکاربرد شه به معنی نزد، پیش، مطبع. شه. بریم با مثالاش آشنا بشیم. Nous dînons chez mes parents. Nous dînons chez mes parents. Nous dînons chez mes parents. ما خونه پدر و مادرمون شام میخوریم. chez mes parents یعنی خونه پدر و مادرمون. J'ai mal aux dents. J'ai mal aux dents. Je vais chez le dentiste. Je vais chez le dentiste. J'ai mal aux dents. Je vais chez le dentiste. J'ai mal aux dents. Je vais chez le dentiste. دندونم درد میکنه. میرم پیش دندان پزشک. J'ai mal aux dents. Je vais chez le dentiste. J'ai mal à la gorge. J'ai mal à la gorge. Je vais chez le médecin. Je vais chez le médecin. J'ai mal à la gorge. گلوم درد میکنه. Je vais chez le médecin. میرم مطب پزشک. chez le médecin مطب پزشک. خب دوستان عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجا منو همراهی کردین. این بود حروف اضافه بسیار مهم و پرکاربرد به همراه جملات روزمره و کاربردی در زبان فرانسه. البته یه نکته رو بهتون بگم که تعداد حروف اضافه در زبان فرانسه خیلی بیشتر از اینایی بود که من توی این ویدیو براتون آموزش دادم. اگر این ویدیو براتون مفید بود و خواستین که من ویدیوی دوم رو هم بسازم در مورد حروف اضافه، حتما بهم کامنت بدین که علاقه من بودین، کامنت بدین تا براتون قسمت دوم ویدیو رو هم درست کنم. خب دوستان لایک و کامنت فراموش نشه و در جهت حمایت از کانال خودتون کانال رو سابسکرایب کنید و به علاقه‌مندان زبان فرانسه هم این کانال رو معرفی کنید. پیش از همه شما عزیزان و لطفی که به این کانال ابراز میکنید کمال تشکر رو دارم. خیلی ممنونم از همراهی شما عزیزان. تا اینجا. Au revoir à la séance prochaine. Au revoir.